Ya no suena aplauso. No, el eco normal. Es el eco. No, escucha. ¡Oh! ¡Un ligazo! No, es un pájaro. Es un pájaro. Es un pájaro, oílo. Canto del Quetzal. Es el Ave sagrada del mundo. ¿Viste cómo se escucha? La pregunta sería, ¿cómo le pusieron el canto del Quetzal? Explicación arqueológica de nuevo. Lo que se puede ver. Primero nos damos cuenta que estamos enfrente de la escalera. Y luego a un lado de la escalera nos da. Entendemos que forma parte de la escalera. En la huella, donde se asienta.